isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan papagayam. Kumusta kayon? Sapay lakuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdangdangag. Ti pakasaritaan ngayon ta drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Flory. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastameten kadagiti padak anaesem nga agdengeg kadagiti drama dito YouTube. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas ano malaglagip ko kat makaisemak ajak amo. Kasla marunawak ngamin itibain no malaglagip ko tinapalabas. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Rumwar ka dito silid mo, taing kasangwan ti sanga ilem, Flory anak ko. Ha? Rumwar ka kunak, taada sanga ilem. Asino, nanang? Rumwar ka nga Awan matnam na maag amang sarungkar ita kanyak, nanang. Ada nga raw. Ala, rumwar kan. Tadikat mataktikan nga agur-uray di tao kang ka. Asino nga min ayat idakdak amati nyo asa nga ilik, nanang. Basta rumwar ka, taing kasangwan. Ala, agawa am tanay. Itaypay nga agur-uray. Naimbag nga oras mo, Flory. Ay, kunak man laangan no asino ti bagbagan ni nanang ko asa nga ilik. Si kamat gayam, Andrew. Wen, siyak nga ron. Sabong kan chocolate para king ka. Agyaman nak, Andrew. Ngam pasensya ka na. Tadyak awatin dagita sabong kan chocolate. Ha? Adda nga minan impatulod ni Bricks kanyak. Iso adjakon ka sa pulan dagita. Ni Bricks ko nam? Tinamamom iti online? Juan, nasingpat ni Bricks. It-ited na amin na kayat ko. Ipapay na amin aka sa pulag. Iso nga awan nga rodan ti birukat pa'y. Naragsa ka kun kankwana. Iso apasensya kan. Ngam na sa isaya at siguro no pumanaw kan, Andrew. Ha? San ka mat siguro atulang? Tapno di mo na ngagtimbagak. Flory. Addan nobyo, iso nga ibawing mulaangan iti sabali ti panagayat mo. Ha? Ay, kwa... Anya pa'y laang ngay tararamidam. Pumanaw kan Apay, di mo ka din naawatan timbaga, ha? Ay, kwa... Wano kayat mo, ulitak pa'y tapno maawatan kan mangag mo anaimbag. Ay, kwa... Saanan, Flory? Maawata kong tikat mo asawan. No kasta nga rod, agawit kan tani. Adupay ti aramidak. Nagalas katikas na nga ugali mo, Flory. Apay manen ayatatang. Anya manen ti madi nga inaramid ko. Taapay akas ta ti bagbagayo kanya. Na, tagdabag pa ilan. Di ka ba naging didam mo, sika, Flory? Anya ngamin ayat ti basol ko. Ibagayo atap no amok mat, tatang. Apay, ti ko nam ka de. Kat nasaya, tikas di ginarabid mo kinandro. Ha? Binastos mo, yung tao. Tatang, saan ko abinastos ni Andrew? Nasaya at tipan nakisaritak kan ko, ana. Kasangsangpit na lang. Pinapanaw mo kin tinatagos. Kinaistoryan pa'y kumamot, Ay, jaklakit di maanusan ti makiinistorya ay ti mabayag kan ko, ana, tatang. Kan maysa, addan nobyo. Iso arumbang nalaang nga ro tinaramid ko apa ng busted kan ko, ana, tatang. No apay mat ngamin adi mo kayat ni Andrew insan. Kat no nasingpat mat, nagagatpay. Ay, pakpakawan insan yoli. Uray maibusanak siguro iti lalaki. Jak tupulos pagtatakkunan dayjay nga Andrew. Anya? Grabe ka mat insan. Apay, anya ngamin ayat ti basol ni Andrew ken ka takas taunay ti guram ken kuana. Awan matket di insan. Basta, kagurgurak dayjay a tao.
Numabalbalin, jak kayat ang makakikita itinalaan. Ay sus, di ka unay insan. Ang mga nuagbal na tagtukin ka dagitang ibagbagam. Hay, masurunak at talaga insan. Iso apang nga asim, ta saan ta kuman apagsaritaan da nga Andro. Makabasbaso lakpay ket di. Okay, honey. Thank you for your time. Until next time, I love you. Bye. Ay na, agsaysayang ka lang iti oras iti dayta a foreigner, Floray. At dayta kayo manin ako naknanang. Kumuntra kayo man ako nakon. Saan ka akong kontraan? Ibagbagak laang ti kinapudnaw. Panagnakakada kayo anapod no ni Bricks kanyak. Bayan nyo, tayam-am mo kayon to iti agbalin aman mo gangyo. Di ka man agbalin nga ambisyosa si ka, Floray. Nanang, Oho, awan lat amo kundi ta ibagbagam anubium a foreigner. Ni Andro ti aklunam. At least dayjay ta nakasigurado kan. Amumon, saan ket aday ta ibagbagam a foreigner aday mo met ammo no napudno kang ka. napudno nga rod kanyak ni Bricks, nanang. Agsagana kayo kiti. Tamapantayon to sabtan ije airport inton agbakasyon dito lugar tayo. Maya, tadda ko mapabor adawata king kayuli. Anya ko madayta, Andro. Ilakad na kumakin ni insan mo a Flory. Ha? Ay ayatik ngamin unay ni insan mo. Iso pang nga asim ka di Tatulungan lang ang mga haring kinkuha na yuli. Ay kwa, mawatan ka iti kayat mo asawan, Andro. Ang amumot nga adan nobyo ni insan Flory, saan ka di? Wen, amok dayta. Ngumuray tanubyo na pailaang mo. Saan da pa'y mo't nagkalay sa? Ha? Alan pang-asim tatulungan na kininsan mo a Flory. Ay kwa, jak maikari a matulungan ka, Andro. Ang padasak a kasarita ni insan Flory. Palutputak a naimbag no kumustadan iti kunana a nobyo na. Sige yuli, kat itapailaan. Agyaman ako. Ibagam to adagos kanyak. Noan niya ti ibaga ni insan mo ken ka. Wen, di kagdanag, taibagaktukin ka adagos noan niya ti mapagsaritaan mi kanin San Flory, Andro. Hi Flory, naimbag nga oras mo. Sika man yan? Siyak nga ron, imaya, taumay ka kumaawisan. Umay nakawisan ko nam, Andro? Wen, Feeling ka matan niya? ha? Apay, ti ko nam kadikat basta sumuro taklatan kan ka? Oh, Flory, Anya nga ita mo? Ang mga no sumuro takkan ka kat pagaramidan nakpay kit di iti dakas. Flory, ada respeto ken ka. Di kagdanag, tasan ang mapasamak ti pampanunutan. Ken may sa, amamunak mo tinsan ka di? Di kanto pulos pagaramidan iti dakas. Promise. Mabaling ka di, Andro. Di nakdisturbuan taado ti aramida. No kayat mo di tulungan kan. Iti kasta, mabibit amalpasti ko ng mga aramidam. Ay na, makulkulitan ako na talaga kan ka, Andro. Pumanaw ka man iti sangwanak. Taang mga numasulok ko pa'y dagiti nagdadakkel ang mulagat mo. Ah, Ala, panaw! Asino tinangtad ka dagitaan natang kan prutas, nanang? Ay kat ni Andro asino kumapay ngay. Di mo't imbagak asaan yun nga awaten ti ito dayjay nga, Andro. Taapay kumangay mo't adyak awatan. Amangan ngamin numang namnama pa'y kanya. Apay ngamin adi mo pa'y laaklunan. Tapno ibagak keng ka, ni Andro ti kayat kong agbalin a manugang. Iso ti kayat ko apakiasawaam. Iso nga aklunam din, tada kayo ti agbagay. Saan ket aday di ibagbagam a foreigner. Ay, pakawan nanang. Apay di mo amo di pagsasaaw. Kaaruba first before others. Mamin ano aya nga ibagak kada kayong adyak kayat dayjay nga Andro. Jak kayat tikaskan kuha na anang isit. Kandakkel ti mulagat na nanang. Period! Oh, apay akasta tilangam insan Flory. Kasla dakkel ti parikot mo Ay, talaga dakkel ti parikot ko insan. Apay ngamin aya.
Ibagam barang ada may tulong ko. Awan ti may tulong mo insan. Ha? O sige, umuna ako nga agawid. Adapi ngamin na patig nga si kaswag. Panawan kan dito insan Yoli. Mabit lang, insan. Urayan na, taggidan tan nga gawid. Insan Flory! Anya nga taaya ti rumbang nga aramidag. Tapno kaya tinak ni Flory nanang. Ay na, no di nakakayat ni Flory, mangsapul kalaangan iti sabali nga armam, anak ko. Di mo ipilit ti bagim kankwan, ta sigurado ang masaktan kalaang. Agam, isumat nga ron ti pitpitik ti pusok nanang. Ni Flory lang ti adda dito'y pusok. Isulaang ti babae anak karit na kiti kastoy. Kat ni Flory mo't lang ti kayat kong agbaling nga inadagit agbaling tong anak ko. Wan angam kasano nga rod dayta, kat di nakamot kayat. Sa anak nga agsardang, aging nga aklonan nak ni Flory nanang. Andro, Wala nang, aramidag amin ang kabailak, tapno iso ti masawak. anya, Marikrik nak nanang, saan da nga agbayag iti nobyo na foreigner. Iso nga ituloy kulat nga arman ni Flory. Patyak ang magunod kung tumot lang tinasamit asungbat na. Puutin nyo to'y kunak nanang. Apay nga ta. Jakmatan mauray ti awag ni Briggs. Una na nga awagan nakapaman ang maala na timpaw it ko. Ngam aging gait, awan pa'y laang matawag na. Tinasayaan, siyak laang ti mangawag kan kwa na. Apay ngay akas to'y matin ti adda iti messenger. This person isn't available. Kuna naman tan. Nagloko na. Inlak nagsamatan ni Briggs. Ay. Saan ang mabalinda ito eh? Saan? Nay, apa yan, Flory, anak ko? Anya ti mapaspasamak ka. Agsangsangit kan samag. Ni Briggs na Apay ni Brex? Linoko na. Ha? At dagayang asawa na. Kat tinasakit, intaray na ti kwarta. Anya? Ti kunana, patuludan na kiti package. Iso a pinauita kiti kwarta. Ngam saan matgayam tayin taray ng ti kwarta, nana. Daytan ti ibagbagami kinitatang mo, anak ko. Nana. Nung nagtangkan tumat ngamin ti ulong. Anya ngay ita, sigamot lang tinayaw awan, gapo iti aramid mo. Jakmat nam naman nakastay taramidan ni Briggs kanya, nana. Jakmat amo alukon naklang gayam. Mala, di ka nagsangit, anak ko. Inton maminsan, di ka ngamin basta mamati kadagiti nasasamit a balikas. Nang runa, no di mo matam-amo unay di tao. Kat sapay la kumata pagadalam day taan na pasamak ka. Okay ka lang ka di, Flory. Andro, apay nga ka dito eh. Namuak ka na ng kinitatang mo tinaramid ni Brixing ka. Iso nga'y mayak. Anya, una yung dana ng kantatang. Agraman dayta, napanday bagbagakan ka. Di ka din agungit. Concern dala ang matking ka. Oh, at titipan niyo. Nalinis dayta. O sara mapangpunas di talwan. Agyaman na. Awan ang yaman na, Flory. Awanan ba inday dyan, Briggs? Unaklakit din no napudno kanya. Ngamsaan matgayam. Linoko naklagayam. Nasakit tinakam ko, Andro. Nagsakit. Mala. Isangit mo lang, Flory. Isangit mo ti sakit amarikrik-nam. Iti kasta, mabawasan ti dagansen di tabarukong mo. Di kagdalang. Tadak lang dito adungag. Kinmangandingay kan ka.
Sa dino tayo ni Flore, bakit? Remuarda ken ni Andrew. Malay, kanayon damot nga agkoyaw. Wan nga raw, banag apakaragsakak unay lakay. Patong palsakit, hindi kaya't mo, bakit? Kaya't kungaan niya, Bartolome. Si kaya't mo agbali na manugang tani Andrew, Sapay la ko mangarun ata kasta lakay. Awan pa panan na bakit? Masigurado, nga isudan tumitlang tagkatuluyan kini Floring anak ta. Ay, malagip ko manan ti kasta unay apanangoy uyaw ti anak ta idikin ni Andrew. Huli nga rod, ita, isudan tagkuy-kuyog. Dahitaan niya ko dada narigat tagsasaw iti patapos. Tadi tayo mo, dagiti mapasamak ka, dagiti sumarsaruno, kaldaw. Sorry, Andrew. Sapay ko matamapakawan na kadagiti saan anasaya at ngimbagbagat idikan ka. Awan day jayan kanyak, Flore. Amin tayo katag biddo. Amin tayo katag basol. Ngam tunggal biddo. Kan tunggal basor ama aramid tayo. At dalat tamad kong daw ay makamiris tayo. Andrew, San ka kailangan nagkid daw iti pamakawan? Napakawan kan, Flore. Tinapatag kita kanyak. Kat nakaamiris kan. agyaman na, Andrew. Awan na nyaman na, Flore. Andrew, Adda ka di ba kam? ay ayatan na kadipay laang. Ha? Adda kadipay lugar ko dita puson. Iti ka ano man? Saan ka pulos anay ka dito puso kan panunot ko, Flore? Agpaysa. Wen, ay ayatan kan ipatpatig ka unay-unay, Flore. Agyaman na, Andrew. Kat ulitak manantag daw iti pamakawan kan ka. Sorry kadagiti madingain sawsawang kan inararamid ko kan kay iti kalabas. Kang runaan iti amin. Pasensya kan no itala ang anakitak ti kinasaya at mo at tao. I love you so much, Andrew. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kami adagos kani Andrew. Kat ita, addamatan dua nga anak mi. Makunak anagasatak, ngamin nailisiak iti ima ti foreigner a nakarelasyon ko iti online. Awanan bero kakpay iti den na ni Andrew. Nasingpet lang arudan, nagagatpay. Saan lang adayta? Ammo na pa'y ti responsibilidad na kas ama ken asawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay lakuma, ta nakaibati iti adal ken inspirasyon toy pakasaritaan ti biag ko ngay nakimbinglay. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. To'y pagayam mo, Flore. Ken ka pagayam, Flore. Saan tayo kumangamin a basta mamati kadagiti nasasamit a balikas, nang runa kadagiti tao aditay matunay am-am mo. Kas kuma kadagiti naam-am mo tayo laeng iti online. No ita panawan narigatan ti basta agtalaklatan. Dagitin tupay am-am mo tayo kat may turad da tayo alukwan. Dagitin tulakit din na am-am mo tayo laeng iti online. Di tay uyawan ti pada tayo a tao. Kang runaan iti amin, di tay agsasao iti kunada apatapos, ta di tay ammo tigasat tayo. Amangan no agbalatag tumatlaang kada tayo dagiti agkakadakas abalikas ken aramid tayo. Alakastan pagayam, Flore. Ket pagyamanak matunay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan